E ora mi a sinta pensa mi mes bon, mi a cuminsa train, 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 prepara, pero e coe e ta duro, bo sa. Enton hopi hende cu bo haña cu bo ta conta nan bo problema, nan no ta feed bo bek positief, negatief, enton mi ta rabia sua. Pasobra mi ke haña feedback positief, no. Nan ta bisa mi bai mata, pero mi stima hende sua, mi no por mata hende. Si un hende bin pa pa mata bo, ok, bo no duna ela ke mata bo, no. Asina cu mi a disi tuma mi decision, bai Venezuela. Bin bek mucha bai buta ko. Den e kaso aki bo ta kòrda kiko tur a pasa be dia eus? Am, por laga mi ta kòrda tur kos, mi no ta lubida nada bo sa, hopi kos mi ta kòrda. Mi a laga e para, el a kore subi, e di ku mi kiko kos si ta, mi na e blek aki ta pa mi a kima e luga ei, pero mi ta bai basha piu afo abou, no kaba mi ta entrega. El a ba bai abou seka bòi buska mi ranka bòi su pistol. Mi di dun'é loke tira mi, pero yama res e mashin kaba, mi tin e res kla pa mi dreia koe, si mi bira koe, mi ta mata nan tur. Bo mane? Mi kore bai, el a para mi despues subi koe mi tene bati mi so. Los tur mi djentenan. Bo a wòrdu transportá pa Kòrsou e tempu ei pa pa hospital ku a bai anan? Bon, na Kòrsou ora mi a yega Kòrsou tambe e e di bai nan mata mi bròder. Pero mi ta krusa ku Kristu, Kristu ta. Hopi grandi pa mi, hopi grandi. Mi no ta bisa God, pero mi ta crusa cu Cristo por ora. Si bo ta duna un hende un conseho awor aki cu ta confrontando problema na su trabou, kico lo bo conseh'é? Wel, awel bo sa, ami lo conseh'é pensa bo bon, wak bon ki bo ta bay haci. Si bo ke haci un con manera, ami haci ki studia bon, enton haci'é bon tambe.